Mwadzuka bwanji Malawi nonse konse kumene muli. This is Comrade Ntanyo apa Limpopo FM, programu ija ya nkhanga zaona. Kodi mwamva anthu anakakumana ku Grace Bandawe usiku kukathokozana kuti zisankho za kumangochi mwaziwendesa bwino. This is Comrade Ntanyo on Limpopo FM. Komanso aja amachedwa a polisi amanga munthu wosalakwa pamene Wabakiri Muluzi ali live show ndipo akuyankhula. Kodi Amalawi kumene muliko mukuti bwanji? Muli bwanji Asani Chikuta amene anthu ambiri mwaona amene aja dzina lawo ndi Asani Chikuta. Ife ndife ali Limpopo FM. Amene aja ndi Asani Chikuta avala uniform yawo ya MCP yofira ndikuyikaso ka baleta kawo. Amene aja ndi Asani Chikuta. Ife timamsiya munthu abwebwete ndekena kuti mafuna timugugule kuti kodi amene uja ndi ndani. Ndi Asani Chikuta mwazi waso pano pa Limpopo FM. Ndi Comrade Ntanyo. Tonse tikudziwa kunena kuti a president akupita ku Balaka. Nanga mwaziziwa zimene zachitika kale ku Balakako, zimene zikuchitikanso ku Balakako. Ifetu a Limpopo FM china chilichonse tachitorera. Comrade Ntanyo pa Limpopo FM. Ndiyambe chonchi chigawo cha kumama kuno choyamba Malawi. Taona mkulu wina amene akuoneka kuti iyeyo ndi wa Malawi Congress Party. Iyeyo amayikonda kwambiri. Anayimirira nawonso zisankho zina analuza. Amenewa ndi bambo Asani Chikuta. Ndifuna Mungu adziwa mwapatali. Asani Chikuta ndi munthu amene wakhala ku South Africa kwa nthawi yaitali. Anachoka ku South Africa ndikupita ku Malawi ngati kwawo, kumene kuja ndikukalowa zipani zosiyana. Lero kumene akathera ndi ku chipani cha MCP. Mkulu ameneyi ndi wakumangochi. Ntchito yake ndikupanga ma license a fake. Amapanga ma COF, ma certificate a galimoto a fake, ma driving license a fake, kupanga ma clearance, mapepa la galimoto akabedwa ku South Africa za fake. This is Comrade Ntanyo. Abwereso akuwe ayankhule zimene amakuwa zija. Ife tikudana ndi anthu okuba mdziko la Malawi. Musaziyaluze. Ine ndimamugugula munthu ndikukampe
popeza kuti amene ndi ndani, amenewa ndikuti dzina lawo ndi Asani Chikuta, amenewa amapanga ma driving license a fake, amenewa amapanga ma COF certificate ya galimoto za fake, ndipo amenewa anapita kukagula malo mbali ya ku airport chaku stadium, ndipo kumene koko malowo anangommenyaso mmimba mwini wake wa malowo mpaka pano sanammalizireso ndalama. Ndiye kuyankhula kwake makolo anga kapena agogo anga anandisira mwambi umene umanena kuti wapa sindwi anaulusa wapadzala. Lero chifukwa chofuna kulimbana ndi Comrade Mtanyiwa, mkuluyu wadziwika kunena kuti amapanga zinthu za feki kumangochi. This is Comrade Mtanyiwa pa Limpopo FM. Maboma akubwerawo, osati koma maboma akubwerawo. Tisabwera tisalanda katundu yense amene mukupangira katundu malicense a fake you. This is Comrade Mtanyiwa pa Limpopo FM. Somvesa chisoni ya Malawi pamene president akupita kubalaka kuti mwina akakhale ngati akakondedwe ndi anthu akubalaka. Ndizomvesa chisoni akuakakamiza ana skulu apa Balaka Secondary School, kumapasa ma uniform anifi, kumapasa ma uniform Malawi Congress Party, ndipo atenga ma 5,000 kuapasa ana skulu apa Balaka Secondary School. Mundikane ana ife atimbira kale ma telefoni ndikutuza kuti Comrade ndezili kuno ndrama za preka koma ife ndeti kuzilandira. Landirani ana inu mugulire sopo, koma nkhani ndionena kuti ndrama zindizaboma apita akugawa mauniform akuti cholinga kukhale anthu ochuluka ku msonkhano kumkomano kumene akupita a president, ndipo alonjezedwa usiku onsewu kunali chinkuza mawu, mubwere mawa tufuna tikulembeni ngongole za nifi zopanda chiongola zanja. Ndi zimene zili kubalaka Limpopo FM. Mamuna akakhala opanda mfundo amangotenga ndrama ndikupereka. Mamuna wa fundo amayima mkuza maye ndakukondani, ine ndikazakukwatirani ndizakupangirani chakuti, ndipo akankwatira munthu uja amampangira zimenezo. Kodi nanga ndalamazi kumene kukubedwa ndalamazi kumene mamuna ameneyi akuba ndalamako akakamugwira kunena kuti uyu amaba ndrama, kodi chikondicho sichizathera pomwepo? Muli bwanji asangwani mwafulirwa amene muli mneneri wa Malawi Electoral Commission? Muli bwanji a Richard Chimwendo Panda? Amalawi anthuwa dzuloli anali ku Grace Bandawe ku planta ku HHI kumene amakathokozana achimwendo kutenga ndithu ndrama za nkhani kwapasa asangwani ndikuauza zonoti zikomo kwambiri chifukwa cha ntchito imene yagwirika ya chisankho, ndipo tikukupemphani kunena kuti zisankho za 2025 muonesese muchite chimozimozi mmene mwapangiriramu. Ndesi ndikuziwa kuti apanga za mtundu wanji asangwani. This is Comrade Mtanyiwa pa Limpopo FM. Ndamati tsoka likalimba umagocha ndi nkute. A Richard Chimwendo Panda, pamene munapaka inu galimoto munayiona Toyota Twin Cab imene inali pamenepo, anthu amene anali pamenepo munaona china chilichonse chimene mmapanga amakuonanitu, ndipo anakujambulani, ndipo zithunzi mavidiyo Popo ndikaule Mtanyiwa.
Chishango changa ndi Yesu Kristu, chishango changa ndi Mulungu wakumwamba. Nyimbo imene yaimbidwa ndi Verina Mpasu kuchoka kumikombe CDSS kutyolo kumeneko akuti chishango changa. Amalawi pamene ndikufuna kutuluka mubwaloli ndikufuna ndimalize ndi nkhani kunali mkumano wa akuluakulu aboma kumene amakambirana ndi Michael Usi kunena kuti apange chotheka athamangise agaliyati anjawala Afrodex ndi njira imene aikonza akufuna achose a Patricia Galiyati ku paudindo wa usekretary akufuna achoseso anjawala paudindo wawo komanso akufuna kumchosa Afrodex paudindo umene uli komanso azisogoleri ena aku UTM uko akufuna kuachosa maudindo awo ndicho linga chonena kuti aphe mtima achisiye chipani cha UTM. Izi ndi zimene zikuchita kutionesera ife Amalawi kunena kuti a Michael Usi anthu sakuanamizira kunena kuti za imfa ya Chilima akudziwapo kanthu chifukwa iwo anayenereka kugwira ntchito ndi anthu aku UTM koma osati anthu akuboma chifukwa aku UTM iwoto anati azituluka chifukwa chichitikireni imfa ya Chilima. Amalawi inu mundichitira umboni ndiliti limene a Michael Usi anabwera ndi statement yokhuzana ndi imfa ya Achilima koma chimene iwo akukwanisa ndikugawa ndrama zimene Amalawi ndinu mboni. Chilima wasamira mkono asanatenge ndalama ndikugawa ali ku MCP zimene Amalawi zikuti pasa china chake kunena kuti a Michael Usi ali mbali ya MCP chifukwa iwo akugawa ndrama akuzitenga kuti alephera nthawi yonse ija kumagawa ndalama asali vice president lero akupeseka zonoti akugawa ndrama. Amalawi a Michael Usi ndi mthira kuwiri ndipo za imfa ya Chilima anthu simukunama akudziwapo kanthu Michael Usi ndipo iyeyi ndi amene di amatenga nkhani uku ndi kuzipitisa uku ndipo Amalawi simmanama kunena kuti ameneyi ndi amene anapangisaso kuti Chilima akumane ndi mavuto chifukwa amakhala ngati akumkonda Chilima koma akutenga zinthu zabodza ndi kumapita nazo uku kuteroku anakaulula ndi a Michael Usi kunena kuti Achilima akamabwera kunja akufuna kuthesa mgwirizano nchifukwa chake tinamuuza munthu uja a Michael Usi ni munthu oyipa sitimadziwa kunena kuti ndi munthu oyipa chonchi. Amalawi
akugawa ndrama anapita tu kutyolo kumene kuli ngongole ya 200 million ya chipatala, mabilu a Eskom koma zikukanika, chipatala chilibe mankhwala koma akukwanisa kugawa ndalama. Sitikudabwa zimene zikuchitika, ndipo uthenga umene tikuchoka kwa kubanja kwa Chilima, inu akuboma, inu amaiko usi, inu achimwendo ndi gulu lanu amene mukumayimba matelefoni kumayimbira akazawo a Chilima kunena kuti ayi mbwere tikambirana. Muzikakambirana zichani, zinthu zavuta, madzi akatayika saoleka. Abanja kwa Chilima musalole zopusa, osayendanso nda MCP. Komanso ndifuna ndiyamikire akabambe popita kukalowa UTM. Palibe mwana amene amafuna kukhala wamasiye bambo ake akamwalira kapena mayi yake akamwalira. Aliyense amafuna kukhala osangalala mmoyo mwake. Mwachita bwino akabambe kukalowa kumeneko. Kawatonthozeni, lila nawo ni limodzi. Mavuto ali kumeneko athandizeni. Ngati nkotheka chiyendeseni chipanicho. Ino amene muli aini yake a UTM musalole kunena kuti amaiko usi akupasulireni chipani, chifukwa cholinga chawo akufuna mukhalebe mkhwapa mwanthu a MCP. Ndiye kuli bwino mungouzana kuti amene akufuna kupita ku MCP azipita, amene mukufuna muyendeso munjira yanu mukhale, koma musayende ndi msogoleri amene anapangisa kunena kuti mwini wake wa chipanichi aluze moyo mosadziwika bwino. This is Comrade Ntanywa on Limpopo FM. Utenga atundu umenewa kuti mukamuuze Yudasi sana pange bwino. Inuyo mungotenga utengawo mukanene kuti pali Limpopo FM panali nyimbo akuti iwe Yudasi sunachite bwino kumpereka mwana wa Mulungu. Sine koma oimba ndi amene akuti mukamuuze Yudasi sanachite bwino. Nde Yudasi tu angoti akazungulira ukuchikangawa, akapita ukuchikangawa, akapita kuti chikangawa. Ndikuti mukamuuze Yudasi sanachite bwino. Ndikateronso ine Comrade Ntanywa par Limpopo FM. Tisiyane pomwepa tikumane mnthawi ina ndikupasani ma update zambiri zimene zikuchitika kubalaka. Chikakhala chisankho cha kumangochi amalawi musadere nacho nkhawa. Anthu achabera, anthu amanyamulidwa kuchoka ku Mankipe. Tili ndi maumboni, tapeza anthu okwana 10 amene anapita kumene kuja, ndipo anthu onse amene anachoka ku Mankipe kupita kumakavotera kumene kuja aliyense amapatsidwa 50,000. Takumana nawo anthu 10 aku Cape Makiria amene anapita kukavota kumene kuja. MCP
yabera mavoti koma Malawi musadandaule maso pasogolo chiphunziso chipite kwa inu nonse amene mukuzicha otsutsa boma musayika Malawi pa mavuto chifukwa chosakhala active pa zinthu zina tizichita act mwachangu osachita act slow inu nonse amene munali monitor you are the one to blame munaziwa zonena kuti anthu akuyamba kuponya chisankho folo koloko mmamawo nonse mukananyanyala ndikuchoka ndikuwauza anthu onse amene abwera kuzavotera zipani zanuzo kuti aliyense azipita ku nyumba zikanatha kumveka lero akupezerapo mwayi anthuwa ndiye madera ena mutengeraponso chisanzo mukangona chododomesa imikani mavoti. This is Comrade Ntanywa on Report FM ndikateronso ndapita tionane mzigawo zina utenga ndonoti mukamuuze Yudasi kuti sana chite bwino.